coppla lá eile tá fanta glímónéil in na cheann feáin ar an áit seo. Is mí arú a tháinig chun cín le 3 bliana, agus thug sé léargus beag chuún ar chréimhse mar Uachtarán chuman luach le scoil. It's going to be more than just a word. It would appear he's going to get himself a card. Beg dini kind stock of fin carta dove on shin stock sa Cheallaigh deireadh an Cheallaigh den 3 agus beg should kind fish in the stock chance go luhi dini an candle at sky. Is tis an Uachtarán a rinne go leor ó híh sinicúlach sa bell agus tíine rá fáil réile chuide gon immert sinicúil is ar daine a bhíán. I gceappa tú gúil dóhain díantain sin. Come a cén sort riile go bhí nán. Beg dini a géirí idir bhrisí gánaí. Tá sé glanta suas a going tá tuiscint níos go bhfuil carta a dubh ann agus an rud is symbóla fin carta dubh ná leidhigh sé an iver de cartaí buí agus dearga. Cén rud a smú beidir chur an sprónú efilir náráid le tíana? Rinne mé aníocht commógaíocht agus pelnaán a thuirteteach i CLG agus is mór an trúa ná hasú an dácean le chéile. Bhí seansís fearr gom leis an commógaíocht agus ba chóirda sin dhéanamh gan an dácean a thuirt le chéile. Tá is mó daoine buinteach le cumann pelnaán nachfuil sásta teach i CLG. agus na hiige sin dar ire. Tá neart clufií pelagus omana feciad agus tún seo i Uachtarán. Cén clufi is smú a hasan samachcha de cheann? An nóid dernach den céitlathe ar Corcaigh agus an chlár. Trying to fend off challenges. Back out it comes once again to Donald O'Donovan. They would deserve a draw. They get a draw. Donald O'Donovan puts it over the bar. Agus tólam sa gur stop an tíar fad. Déirhí níos fearr ná nóid fuair Seamus Darby an cúl. I bháile go na cirí. Dáach de sead cúla chur ag an á fearíil tá teachta gorbachtart. Cén cúla chuir a ró? Tás go is nach féidir leat na rudaí go léir a hastíon nó a dhéanamh. Dhéanaing éon sais gearán faoi ach bíonn tú aspaile róád ornta ón láin íag na Hamilton seo idir Tiberdarn agus Kilkenny. Go dtí an trío sin an seachta lás fihead a bhí manfor go dtí an trío lás fihead a bhí an nullag bhí sa bhaile opnúir agus bhí sé deas dultíim an dam, bhí sé deas bóla leis na géal thar lear. Ní raibharm a dhéanamh ach nuair a thosaigh mé an fós seo dúras go raibh contrastal ar na géal ar fad agus rinne mé sin tá an tuirseach anois is leor trí bhliain tá gá le duine nua leis an fuinneamh a bheith ag éagán.